Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir. Anak sakti, guys. Bawa tiga pasang. Ya, sapè sè lebur, guys. Ngerem. Kayak ngerem nih. Paya masuk ke kamera. Pet, yo, col, Pet. Bo, kok ta' ora kena? Kèng ta' bisa ngangka', bân, Pet. Ngangka' sepedaan boleh. Sè bârâ' can soro sambi. Sè bârâ' soro sambi. Iyâ. Sè bârâ' soro sambi ka Baiti nelpon. Berri', Pe, karpet, Pe. Lèrèk, Pe. Lho. Lap-kelap apa ya? Lap. Roba, roba, hari ini. Betul. Ayo, antar warung kemarin, ah. Kon Faruk, ghi' kon Nisa, ghi' kon Muhammad, ghi' dâ' ah. Ero la jârèya. Ero lagi amit kapan molana.